Горнай улууһун бэлиэтэ тайах моһуона улуус киинигэр Бэрдьигэстээххэ киирэр айан аартыгар туруорулунна. Скульптура арыллар үөрүүлээх түгэнигэр биһиги устар бөлөхпүт сырытта. Аар тайҕа маанылаах кыыла тайах Горнай улууһун олохтоохторугар ураты суолталаах. Сут-кураан дьылларга өбүгэ саҕаттан бу дойду олохтоохторун үрүҥ тыыннарын үгүстэ өрүһүйбүт сүдү кыылы дьон-сэргэ ытыгылыан ытыгылыыр. Степанов Баһылай ким Тоҥус Баһылай диэн киһи 15 тайаҕы өлөрөн биир сыл дьоннорун олохтоох дьоннору сутааһыттан өрүһүйбүт эбит. Ол иһин буоллаҕына ол биһиги биһиэхэ эмиэ бу тайах наһаа улахан суолталаах диэн мин өйдүүбүн. Уонна оттон биһи айылҕабыт кэрэ кыыла буоллаҕа дии. Онон тайах Горнай улууһун символа буолбута мээнэҕэ буолбатах. Оттон бүгүн маанылаах кыыл моһуонун Бэрдьигэстээх сэлиэнньэтигэр киирии аартыкка арыйар үөрүүлээх түгэн үүннэ. Оҥоһук сакаасчытынан Бэрдьигэстээх нэһилиэгин дьаһалтата буолар. Тайахпытыгар буллаҕына туохтунан биир мөлүйүөн көрүллүбүтэ. Онно буллаҕына ити бу Филипповтары буламмыт хайаабыппыт, үлэлэттибит. Онно бу аҕыйах срок иһигэр тобу хайаттар туттулар үчүгэй тайаҕы. Мин төртем 2 тыһыынча сыллаахха тэрийбитим. Уонна тон үксүн тутуу, ремонт үлэтинэн дьарыктаммытым. Бу бастакы скульптура буолар бу. Каркас оҥоһуллан баран үдүтүө сетканан бүрүллэр, онтон бетонунан сыбаатыбыт. Ааһар айанньыттары аар тайҕа маанылаах кыыла бу курдук айхаллыы көрсө, алгыы атаара хаалар. Анна Семенова, Николай Никифоров, Саха телевидениетэ, Горнай.